Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Solèy ki lé mon la tèt, mon lékor fine transpiré. Mon la suèr la pé gaspiyé. Si néna manday dan mon pitay. Solèy ki lé mon la tèt, mon lékor fine transpiré. Alor, konkour de pèsh Sint-Sizane ? Oui, sé le dézièm konkour de lané. Dézièm ? Oui. Parske ou la fé dé sèt ané ? Oui, la sété le lindi Pak. Ah, dakor. É la sé le dézièm. Dakor, alor. Ouais. Konbien de kandida zordi la ? 71, lavé la rout litoral té fèrmé osi. Sé sa la kamouflé in pé. Nou la 71 pèshèr. 71 pèshèr zordi la, in ? Oui. Pèshèr mouliné. Mouliné, oui. In, pèshèr la kot. Ouais, la kot, ouais, ouais. Dakor. Lé règ sé koi la zordi la ? La, zordi, ba de lign, 3 zan maksimom. Ah bon, troi zamson ? Ouais, troi zamson. In. É lé zapa, sé o shoi. O shoi. Solman zapa vivan, non. On pèsh pa, non, voilà. In, dakor, alor. É la, aktièlman, la, zot i koné in ti pé la tandans, lékèl zapa ? Non, la tandans isi, sé pèsh kaval bokou. In. I pèsh bokou. Apré, sevrèt. Ah ouais. La kalamar roz, le ti kalamar roz, la, i bèk bokou. Ah bon, dakor. É kèl kalité poison ? La, ti doré, na karang la, na koin-koin, makabi, na zone osi, na kèlkin fine trapé. Ah bon ? Na barb osi. Oui, barb osi. Apré, na kong, koné. Oui, kong, i trap tout lané, sa. Tout lané, lé la. Zot i shoizi in périod ésprè dan lané ousa néna in ti pé plis poison pou fé le konkour, oubien... Non, la, nou la, normalman, la, nou té lès la lign bisik pasé, mé lé an plin dedan. La, lé an plin dan la lign bisik. Bin, poison i bèk in ti pé, i bèk pa tro. Ouais, ouais, ouais. La lign bisik, sé kan la lign lé noir, sa, in ? Oui, voilà, bin, la lign, 3 zour avan la lign lé noir, la, la périod. La bisik i mont, la. Bin, la, la mark in ti pé dan koté par lès. Laba, la mark in pé. In ti pé, bin. In, in, ouais. É donk, kan la bisik i komans monté, poison i grinp dèrièr, la, in ? Bin oui, li suiv lafèr, son vant lé plin osi. Ah ouais, ouais. In, dakor, alor. É néna dé zansien, dopi, lé la dopi dé zané, lé la, la, zordi ? Ah oui, bon, nou néna dé zadéran, é i suiv anou dopi 2004, 2002, 15 an sèt ané, nou. 15 an sèt ané, le konkour de pèsh Sint-Sizane, alor. Le promié konkour té le 1er avril. Té, bin la, té kalkil té poison d'avril, té an plin périod siklonik. Ah bon ? Le zour la, lavé 18 pèshèr. Ouais, ouais. Zordi, nou vari ant 75, 80. Dakor, alor, in. É donk, le gro maksimom, nou la fine fé 96 pèshèr. Ah bon ? Dakor, alor, in. Ouais. É zordi, le tan, aparaman, va pa alé. Ah, le tan lé bon, in ti pé van, in ti pé de van. In ti pé de van. Le van, in ti pé. Ouais. Dakor, alor. É lé lo i gingn la, aktièlman, zordi, sé koi, la ? Lé sponsor, nou la, lé sponsor, i donn anou, i èd anou in ti pé. Ah, sé ki lé sponsor ? É, mé linstan, ma di in ti kou. Lé bon, dakor. Lé bon, alor, in. Dakor, alor. Mé la, i fini a kèl èr, la ? Mé 10 èr in kar, nou la komansé a 6 èr in kar, ouais, é 10 èr in kar, 4 èr de tan de pèsh. Dakor, alor. Ouais. Bin, lé bon, alor. Ouais. In, ma rogard in ti kou banna, alor. Ouais, ok, alé. Station Total Sint-Sizane, sponsor, in ? Oui, i donn anou, i èd anou in ti pé. É, bin, mésyé Alain Palani. Ah, dakor. Ouais, ouais. Alain Palani Kaoudin. Oui, sa, sé pot anou, sa. Ah, kamarad anou osi, li fé la kuizine tanzantan osi avèk nou, li. Oui, li vien plito manzé, ouais, kan li fé kui. Bin, voilà. Bientôt, nou va invit ali. Lé bon, alor. In ? É la, bann poison sa gingn la, kosa i fé avèk, la ? Mé nou va ramèn ali. Laò, li fé manzé laò, alor. Oui, nou va fé in ti kari. Lé bon, basin la bou laò. Voilà. Lé bon, alor. Kom tou lé zan. Oui, kom tou lé zan. É la, nou nora ankor dé ti rekin martou, nou va fé kui avèk. Dakor, alor. In ? In ? Pa an tou filié. Ouais, pa an tou filié. Lé bon, ok, alor. Alor, sé ou ki ékri lé règ ? C'est pas les règles, c'est-à-dire que j'inscris les pêcheurs, en fin de compte, je comptabilise aussi. É dopi konbien de tan lé pèshèr lé inskri la ? Ah, ils remontent depuis, ils sont là depuis le commencement de la création de notre association, premier groupe de pêche. Ah, dakor. Lasosiasion i apèl koman ? Association Ville Animée. Ah, dakor, alor, ok. É bann pèshèr la, kan zot la désid de fé le konkour de pèsh la, in, la, sé zot i apèl pou ke zot i inskri, banna i inskri zot ? En fin de compte, on prenait leur adresse, voilà, par le biais des inscriptions auparavant. Voilà. Et donc, on l'envoie par courrier postal ou par SMS. Ah, dakor. Voilà. É la plipar di tan, 90 % i répon prézan ? Oui, quand même, hein. Oui, oui. Ah, sauf qu'il y a des petits empêches de temps en temps. D'accord. Comme là, aujourd'hui, c'est la route littorale qui est fermée de 6h30 à 13h30. Mais il y en a qui sont venus quand même, hein, quatre coins de l'île sont présents aujourd'hui quand même. D'accord, alors, hein. Le plus loin, c'est quoi, Saint-Joseph ? Saint-Joseph, Saint-Pierre, Saint-Louis. D'accord, alors. Voilà, Sainte-Rose qui est là, Saint-Denis, Saint-André, tout le monde est là aujourd'hui quand même. D'accord. Voilà. Alors, ou fé koi, ou, isi ? Moin, mon rol isi avèk lasosiasion dopi la komansé, sé, bin, a in moman doné, moin té prézidan. Oui. É zordi, moin lé trézorié. Ouais. Donk, sé Johnny la pran lé rèn de lasosiasion, é pi par rapor a mon anploi, donk, i pèrmé amoin osi de, Johnny lé in pé pli disponib ke moin. D'accord. Donk, moin, mi fé de manièr ke, bin, moin lé touzour la, dan lasosiasion dopi le débi. D'accord, alors. Kontinié kozé. Koman sa, sa ? La, kom i ariv, i koz plis, hein. Ah non, i koz, mé i rakont la pèsh. Ah. Ah, sé la pèsh, anfin. Ah, ou sé la pèsh bishik ? Bin oui, in ti pé, kan néna. Ah bon ? Ah oui. Hein, ou té pèsh bishik osi ? Ah, bin, dopi le tan mon granpèr, kan sa va, i trap bishik la, i mèt sa sèk dési, koman ? Tigoni, sézi. Ah bon ? Ah, kom la, la pi asé pou mèt sèk. Ah, la, la pi asé pou mèt sèk. La, nou oblizé alé, kom di, pa toi, alé dan grann sirfas, pran dé sashé. Hein, mé sa, bishik, pa parèy. Mé lé pa parèy ditou. Viv La Rényon. La Rényon, nou na tout. Solman, i fo konèt koman pran dé shoz avèk modérasion, san fèr tro de ravaz dan la natir. Ah, d'accord. Voilà. D'accord. Ou vé dir ke sé bann ravaz dan la natir la ki fé ke na pi tro bishik koméla ? Ah, bin oui, parfoi la, i rann pa zot kont, mé zèt tout zafèr dan lo, dan boi, tousa, tousa, i fo fé atansion. La propreté, lé zanimo osi, parèy ke nou, sa, hein. D'accord. On viv avèk lanvironman prop. Ah, d'accord, alor. Voilà, oui. Bin, lé bon, alor. Sé kom dan lèstoma. Lèstoma, kan machin i va bien la, tout i dijèr bien. Lé bon, alor. Voilà. Bon, bin, fé in ti koukou pou mon momon, alor. Alé, koukou a madam Charlette. Charlette. Hein, moin sé Marie-André. D'accord, alor. Zot kopine, sa ? Kopine, oui. Bin. Kan èl va voir amoin, èl va rokonèt amoin, èl. Lé bon, alor, ok. Oui, alé, bizou. Alé, bye. Alé. Nou artrouv. Ah bin, ou pa parti travay in ti pé dan le fon laba, non ? Non, mé la, moin la rès la, sur le quai, koi. Ah oui, sur le quai, alor ? Oui, sur le quai, rogard in pé si tout i marsh bien. Si tout i marsh bien ? Oui. Bin, lé bon, alor. Bon, alé voir in ti kou banna dan le fon laba, alor. Bin, lé bon ? Oui, oui. Hein ? É dopi se matin, tout i pas bien, la ? Bin oui, sé inpékab. Inpékab. I fé bo. I fé bo. Bin, la pli i tonm pa. Hein ? Ouais, inpékab. D'accord, alor. Ouais, ok. Bin, lé bon, alor. Bon, bin, alé, alé. Au revoir. Alor, ou kontrolèr ? Kontrolèr, ouais. Konbien kontrolèr néna zordi, la ? Ouais, sèt, uit. Sèt, uit. Ouais. Ah ouais, in kontrolèr pou sis apépré ? Apépré. Ouais. Sis, 10, ouais. Ouais. É la, lèr fine arivé la, la, banna fine trap in ti pé la ? Koman sa va fé ? Koman ? Avèk gran matin, mé avèk sé tar zordi ? Plito gran matin. Plito gran matin. Ouais, ouais. Hein ? Solèy ki vien arivé, hein. La, donk, lékip, sa fine trap in pé plis la. Le maksimom, sé konbien kilo apépré la ? A poin kilo. A poin, i ariv pa arivé kilo ? Ankor. Pèrsone ? Ouais. Sé bon alor. Ok. Oui. De loin la, i voi pa ou la. De loin. Alor, zordi, ou la pèsh ? Bin, la pèsh. Hein, épi tou lé zan lé la ? Tou lé zan. Lané dèrnièr, zot la pa vi aou ? Ah, té la, té la, moin la amenn in gitar. Ah, dakor alor. É zordi, koman i lé la ? Ah, pa bien. La pa bien ? Ah. Pa rien. Ah. É ou pèsh koi la zordi ? Krab. In krab ? Mèm in krab i bèk pa ? Non, pa rien. Zot pi poison dan la mèr la ? Ah, pi rien dan la mèr. Moin, ti parabol la. Hein, bon, tout sa la. Sé sa, tout la mèm, la mèm, tiré mé pa mété sa. Hein. Tout le moun i pèsh la mèm. Koman sa, tiré pa mété ? Bin, tiré pa mété, mé si ou tir, ou tir, ki la mèt sa, non. Hein. Ou la sa, tro parabol. Hein, dakor. É la, poukoi trap rien ? Non, rien, pi loin. Rien dopi gran matin ? Oui. Ah bon. Sé grav alor ? Ah, d'apré ou. Hein, an plis, ou pèsh avèk bon zapa. Bin oui. Hein. Zapa pa bon, zapa lé bon, li, poison, koi. Poison, koi. Mé bon, alé voir in ti pé lézot alor. Bon. Lé bon alor. Alé, mon kamarad, trouvé. Ah. Pa rien zordi. Zordi pa rien ? Pa rien, rien. Mé la, tout le moun i trap pa rien, koman i fé la ? Ah, bin, mi koné pa, té. Ah. Na demoun na la shans, na demoun na pa la shans. Ah bon, pèsh koi la ? In krab. In krab mèm ? Krab mèm. Pétèt zordi banna i èm pa krab. Ah, mi koné pa, na demoun i pèsh èk bishik fré laba, alor. Na bishik fré ? Bin, na bishik É krab karang, tout. Krab karang, tout ? Bin. Bin, erèzman, lo zapa lé pa inpozé, alor ? Non, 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 la ou pèsh avèk sak ou trouv. Ah bon ? Bin. Hein, mé la, nou néna in pé lé privilézié par rapor o zot, la. Sé la gingn bishik. Na moun na la shans, na moun na pa la shans. Ah bon ? Sa lé koman sa, dé grin mèr, pétèt pa bon pou moin zordi. Lé pa bon pou zordi. Ouais. Hein, mé zénéralman, sa la pèsh ousa, ou ? Normalman, sé Saint-Benoît. Saint-Benoît ? Saint-Benoît, Sainte-Anne, bin. Hein, é i trap laba ? Laba néna. Laba néna ? Néna. Sé i trap konm poison laba ? Laba néna touzour koin-koin. Hein. Koin-koin, barb. Hein, lo pli gro koin-koin ou la trapé, sé koi ? Ah, plito lo, mi vien arivé, mi sort an Frans, alor, mi vien revnir isi, isi La Rényon, alor. É an Frans, sa la pèsh in pé ? An Frans, sa la pèsh, mé pa parèy, pa la mèr solman. La rivièr ? La rivièr, la rivièr. É trap koi, hein ? Plis truit. Lé truit, alor ? Truit, bin. Ah, ouais, ouais, mé sa, sé in ar, sa, pèsh lé truit, la, non ? Kan mèm, bin, pèsh a la kuiyèr, laba. Ah, ouais, ouais, ouais. Pèsh a la kuiyèr, laba, isi, zapa vivan. Hein. Isi, na zapa vivan, laba, zapa artifisièl, konm i di. Ouais, ouais. Bin. Ouais, ouais. Ah bon, alor, bin, mi lès aou, alor, trankilman. Bin, bon, mèrsi. Ou trap rien se matin ? Rien, rien. Rien. Ah, lo frèr a koté, tonton a koté laba, tonton isi, mi pans pa trap rien. Hein. Lo frèr, ayi, ayi, son bak lé plin laba. Bin, li na bishik, non ? Ayi, non, krab mèm, krab mèm. Krab mèm, ouais. Mé bon, alor. Ouais. Sa va alé, alor. Bin, lé bon, alor. Lé bon. Lé bon. Ou la trouv in moto ? Ah oui, ma trouv in moto. Mé dan bor la mèr, néna osi moto, hein ? Oh, té, i trouv moto dan bor la mèr. Paré ou fine trap poison ? É pèrsone i voi pa sa, kan i pas dan télé, la fini, ou konpran la. Ouais. Koin, koin. Koin, koin. Gard in kou. Gard isi. Ah, mé sa, sé krab, sa. Bin. Hein ? Bin, é ousa ou trap bann krab la ? Bor la mèr mèm. Bor la mèr mèm ? Hein. Ou fine trap pa koin, koin, la. Ou pèsh pa avèk bishik ou la ? Non, avèk krab solman. Krab solman, la. Krab solman. Ah, bin la, sa va. Vié mouliné. In vié mouliné, sa ? Ah, oui. Hein. É sé pa dan vié marmit i fé bon kari ? Ah, sa lé sir, sa. Hein, ouais. Mé ou mèt pa lo krab vivan, la ? Non, non. Intèrdi, zapa vivan isi, la ? Intèrdi, zapa vivan. Ah, ouais. Mé kan ou anvoy, i shap pa, li, lo krab ? Non, non. Tien bien. Tien bien ? Ah, ouais. É la, avèk kèl zin ou pèsh, la ? 12, 14, circle. 12, 14 ? Ouais. Hein ? Lé zin lé limité oubien lé pa inpozé ? Mi koné pa, fo demann lo responsab, lo responsab laba, li, ou kroi li lé in pé responsab, ou ? Pétèt li gingn pa réponn osi, hein. Koi ? Ah oui, fo demann ali, hein. Ou kroi li koné, ou ? Li koné, parske li asiz anlèr laba, li di pa rien, la. Konbien zin nou na lo droi, nou, hein ? Troi zin, maksimom. Troi zin, hein ? Akoz ou di lé zin ? Zin. Akoz ou di lé zin ? Zin, akoz ou di lé zin ? Zin, té. Hein ? Mé ant zin é zamson, néna in gran diférans. Défoi, lo kréol, sé in déformasion de la lang fransèz, mé la, lo zin, oui, sé pa in déformasion, sa ? Non, sa, sé in kozman kréol mèm, sa. Ou sa pa dir sa. Trap mon zin. Trap mon zin. Mé bon, la, ou na troi, ou, alor, hein ? Na dé, moin. Ah, ou pèsh rienk dé ? Rienk dé, sé sa. Ah, bah, pa bezoin plis ke sa, alor. É apré, troi, sé la mayaz. Ah, dakor, mi konpran. Alor, i paré aou kontrolèr ? Bin, mi look, zordi mi look. Ou look ? Bin, mi look, mi look, mi mark. Oté, laba i di lé zin, lo zamson, ah, ou lé rogardé, ou di ou look, ou ? Bin oui, sa nou pa kapilé anou, sa. Hein. Ah bon, alor ? Mi look si zé pa volèr. Hein. Ah, ou kontrolèr, ah, oui. Konbien moun néna ou kontrol konmsa la ? Moin néna sis. Sis ? Ouais. Hein. 43, 48, é a savoir ke néna inn abandoné. Ah bon ? Bin, lo van tro for. Lo van tro for. Kouraz pou moin, i sort, moin, si ou romark. Ouais, ouais, ouais. Sort Sin-Pièr, la rout lé fèrmé. Ah, bin oui, ouais, ouais, ouais. Apré, la mèr Sin-Pièr, pa parèy ke sèt isi. Oté, mé pourtan, lé salé mèm. Lé salé mèm. Voilà. Zordi, néna in pé d'moun dopi gran matin i pèsh in ti pé la ? Bin oui, bin, ou koné, poison, ou koné pa moin. An tou ka, lé drésé. Lé drésé ? Ouais, lé drésé. I trap in pé la, in pé anlèr laba, anfin. Pi zot sans osi, hein, konpran ? Ouais. Zot sans, sa pa. Ouais, ouais. Si lé pa pou, lé pa pou, hein. Ouais, ouais, ouais. Bon, néna in pakèt d'moun zordi la. In pé, mé la diminié in pé par rapor oparavan. Ah, bon. Aparaman, navé in ti pé plis. Ouais, ouais, ouais. Bin, lé bon alor, bin, nou artrouv alor. Ouais. Hein, pou manz kari koshon bientô la-o alor. Ouais, pasé la bou. Pasé la bou la-o. Hein, lané dèrnièr ou té la. Ou koné koman i spas. Mi pans ke sèt ané ou sra ankor la. Bin, mi èspèr. Sé bon. Hein ? É oubli pa kabri masalé la, mi vien isi, moin. Ah bon, ou vé dir kabri ? Ou koné, ou. Hein ? Ou koné, ou di Daniel, moin, Daniel, le roi dé kabri, alor ? Non, moin, li pèz lo kabri kan i tir. Lé bon, alor, OK, alor. Nou artrouv alor, hein ? Lé bon, lé bon, hein ? OK, alé. Sa fé létshi la, sa, in pé ? Ah, la pa gingn bonpé, rien. Ah, ouais, pétèt 10 kilo létshi pou 10 pié létshi. Tout sa, vié létshi, 10 kilo ? Ah, ben oui, ben, lo bann pié létshi, parèt, té pa strésé sèt ané. Ah. Ben, livèr té pa asé froi. Ah. Ben, mé partou La Rényon, pa gingn létshi la. Oui, oui. Ben ouais. Lané proshèn, na gingn plis, non ? Pétèt, pétèt. Si Bondié na pitié. J'espère. Dan in soiré, moin la trouv in zoli kafrine dofé. Sa lavé in sou, in sou, in sou, in sou, in sou. Pèsh èk koi la ? Sardine. Sardine. Ah. Moin la mont ali mon kar, mon kar, mon kar, mon kar, mon karné de reçu. Konbien la lé valab zoué la lotri. Défoi ou gingn lo gro lo, souvan défoi ou gingn in pé dolo. Si ou néna la shans, ou va gingn in vélo. Si ou la dékrosh lo jackpot, domin matin ou nora pi d'pot. Mi koné dé troi la gingn lo milion. Zot té i masit, zot i fine fou, la fine pèrd la tèt. Sa ti ti larzan i fé pa lo bonèr. Mé kan ou lé oki, kroi amoin, mon noir, ou la bézoin d'li. In ti plantèr té mi bien planté. Défoi mi ashèt dé zèf, pou ke domin mi arèt grat la tèr. Ou pèsh èk sardine, ou ? Hein ? Ou pèsh èk sardine ? Ah, mi pèsh pa sardine, moin. Ah, ou pèsh èk koi ? Ou trap poison, ou koup ? Mi koup poison, pèsh kaval, karan. Ah, pèsh kaval, alor. Ouais. É pèsh kaval, i tien bien dan la mèr, sa ? Ah, oui. Ou lans, i... Ah, i désann pa, i désann pa. I désann pa ? Ouais. Partou mi pèsh. Mi pèsh èk sa. Partou ou pèsh èk sa ? Ouais. Ah ouais, lé solid, li donn sa, hein ? Ah oui. Ah ouais. Ou pèsh èk konbien sa, la ? Troi ? Dé. Dé ? Ouais. Mé na troi otorizé. Oui, bin, moin isi, na rien, moin, troi. Ah, apré, sa osi la kasé. Ah ouais. 3 zèr, sa va ? Ah ouais. É lé zèr i kout shèr, apré, la. Ou koné, alor ? Zamson i kout bon marshé. Ouais, zamson i kout bon. É voilà, mi lès, voilà. Mé la, lé valab zoué kazino. Défoi ou gingn lo gro lo, souvan défoi ou gingn in pé dolo. Si ou néna la shans, ou va gingn lo milion. Si ou la dékrosh lo jackpot, domin matin ou nora pi d'pot. Mi koné dé troi té i èm zoué sheval. Zot té dépans larzan, zot i fine fou, la fine pèrd la tèt. Ti ti larzan i fé pa lo bonèr. Alor, lé trankil, alor ? Trankil. Ah, i bèk pa ditou ? Ah, dopi se matin, bin, dé ti kou d'bèk, mé la, pou linstan, lé kalm. Ou trap in ti pé ? Trap in koin se matin. Ah bon ? Ouais. Kolèg. An tou ka, si la bézoin fé kui manzé midi, koz si zot i gingn poison la. Ouais. I gingn pa, hein ? Bin, si ou sort out kaz le matin, ou di madam, la, i fo mèt zépis o fé, prépar zépis, tout, mi ariv talèr. La, bin la, i fo pans asosiasion. Ouais, oubien si ou pans a boutik. Ba oui, lé pli fasil. Mé sa, sé koi ? Sé in plézir, la pèsh, la ? Bin, sé in pastan. In pastan ? Ba oui. Hein. Mé la, kan sa va konmsa, bin, lé pli trankil, ou aprésié lèr. Ouais, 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 ouais. Hein, néna lontan ou pèsh, ou ? Bin la, va fé, dopi 2015 an, va fé 8 an. 8 an ou pèsh ? Ouais. Ah bon, alor ? A la mèr. É kèl landroi La Rényon ou ta pou pèsh plis fasilman ? Bin apré, i dépan lé zandroi. Ou ariv, sé in landroi konmsa ke i bèk. Ouais. Défoi, la, par égzanp, Sint-Sizane, la, i bèk. Le landmin ou ariv, bin, ou pèsh o mèm landroi, i bèk pa. I bèk pa. Sé la shans, an fin de kont, la. Ah ouais, ouais. Ba oui. Sé sa ki fé le plézir de la pèsh, alor ? Ba oui. Ouais, ouais. Ok, alor, mé bone shans, alor, hein ? Bin, mèrsi. La osi, parèy. É i rès pi bonpé de tan pou fini, la ? Pa grav. Pa grav. Apré, in ti pé lèr kan mèm. Voilà, sé pou le plézir avan tou. Bin oui, sé sir. Voilà, alor. Plézir avan tou, in. Alé, bin, a vi alor. Nou artrouv. Alé. Ah. É dabitid, ou pèsh èk koi, ou ? Ah, krevèt. Krevèt ? Ouais, krevèt, ti pé sava. É ou sort kèl landroi, ou ? Ah, sort Sin-Dni, nou. Sin-Dni ? Ouais. Ah. Dakor, alor. É Sin-Dni, néna in pé poison ? Eh, partou, parèy. Partou, parèy. Ouais, parèy. Hein ? É bon, bin, mi lès azot la pèsh, alor. Bon. É bon, bin, nou artrouv, alor. Eh, bonne journée à vous. É bon, alé. Ah, ou pèsh pa, ou pik out mouliné laba pou atann. Ah, bin, sa i lé loin. Bin, la poin. La pa pou di, nou di la. La pa pou di, nou di la poin parske nou vé pa fé mont poison, la poin mèm. La poin mèm. Bin, la poin. É alor ? Pétèt la proshèn foi. Proshèn foi. Satisfaksion. Mé dan le monn la, nou sort gratèr. Néna sat i grat lo zié, sat i grat la tèt, sat i grat lo pié. Mé a fors graté, in zour va gagné. Viv bann gratèr, viv bann payèr. Épi viv nout fors. Ouvrez pas votre porte, quoi. Qu'est-ce qui se passe là ? Nous allons à l'Étang Salé. Oui, voilà. Mesdames et messieurs, bienvenue dans Air Réunion, où vous avez bien sûr le copilote, monsieur Jean-Claude Coindin, qui vous assistera à une longue route de 2 heures jusqu'à l'Étang Salé. Pour votre sécurité, n'hésitez pas à attacher votre ceinture, de ne pas faire n'importe quoi, dont ouvrir votre porte et bien sûr de frapper le commandant. Ah, frapper le commandant. Voilà. Au revoir. Aujourd'hui, on va faire un périple. Oui, un périple, hein, et on va aller à l'Étang Salé parce qu'on va aller manger chez Rogers. Oui, parce que Rogers a fait la manger aujourd'hui. Et comme la route du littoral est fermée, on va se balader un petit peu, donc passer par la route de la montagne, la RD 41, je crois que ça s'appelle. Et donc, au retour, peut-être que la route sera ouverte. Et donc, on pourra passer à nouveau par la route du littoral. Là, donc, ben, pour la route, je serai pas tout seul parce que il y a derrière moi des petits qui ont décidé de venir aussi, de, comment on dit ça, suivre la queue, hein. Alors, il y a qui derrière, là ? Alors, moi, Raji, il y a Sivaji, il y a Candice. Salut tout le monde. Voilà. D'accord, ok. Eh ben, la route va être longue et donc pour patienter un petit peu, ce qu'on va faire, c'est que on va écouter une petite musique mauricienne, hein. Il s'agit de Steve qui est en featuring avec Désiré François. Ça vient de sortir, c'est nouveau. Et le morceau va cartonner, hein. On a eu le privilège d'avoir ce morceau-là. Il n'y a pas encore de clip dessus, donc on va vous le mettre en fonction sur la route comme ça. En passant, on fait un petit coucou à Damien, qui est le producteur de Steve aussi, qui a fait le déplacement à La Réunion pour me ramener cette musique, en me disant que cette musique va cartonner. On vous laisse le choix de dire si la musique va être bonne, hein. Et un bon petit séga mauricien. Et puis, ben, on se retrouve un petit peu plus loin, peut-être pas trop loin de l'Étang Salé, à côté de la maison de Rogers, parce que on sait pas où habite Rogers et il va falloir trouver Rogers, kan ou domann ali son adrès. Oh, konmsa, ou koné, ou koné, ou koné Rogers, hein. Bon, on nous retrouve là-bas alors. Allez, à tout à l'heure alors. Et bonne écoute, hein. Allez. Li kozé, li riyé, ti foular, ti zistoir. Tout lé tan tout korèk, é sa ti bol fanm la, ki fé parti nou déko. Ou zamé na pa pou koné sé ki so la vi été. Ki pasé pa pé rakonté, zamé pa pou deviné tout sé ki li mèt de koté. Ki madam la, fé azot di louvraz, fé azot di mari, fé azot di fami, kont zot di roupi, krédi pèy zot krédi. Ki madam la, fé azot di louvraz, gèt zot di mari, grandi zot fami, kont zot di roupi. Alors, qu'est-ce qui se passe ? Ah bah là, on s'est arrêté et on pourra admirer le beau paysage. On va faire des photos. Vous allez faire des photos ? Ah bon, Raji, Sivaji, tu vas faire des photos aussi ? Bien évidemment que oui. Bien évidemment que ? Oui. Oui ? Ah bon ? Juste admirer, c'est tout. Juste admirer, c'est tout ? Ouais, c'est super stylé ici. Ah non, moi, je vais pas. Enfin, oui, mais en fait, on voit tout, on est en haut. On voit Saint-Denis, on voit Sainte-Marie, c'est trop cool. Trop cool. Ouais. Bon, ben, et le paysage, c'est de l'autre côté, non ? Ouais, non, ben, pour faire des photos. Ah ouais, tu regardes vers l'autre côté pour faire les photos là-bas ? Bah oui, les montagnes aussi, c'est magnifique. Ah oui. Ti madam la, fé azot di louvraz, gèt zot di mari, grandi zot fami, kont zot di roupi, pou li réisi pèy son krédi. lé pos, ti bourzoi, gran bourzoi, ti patron, gran patron, li tan indispansab, ki zot blié ki li la. Ti madam la. Alor, koman sa, ti voi lo morso, ti madam la ? Ben, ça bouge beaucoup, hein. Ça bouge beaucoup, hein ? Ouais. Ah, sa va bien marshé, sa, se morso-la, hein ? Ah oui, hein. Oh, ti la, eh. Steve en featuring avec Désiré François dans ce morceau-là, hein. Ti madam la. Ki pasé pa pé rakonté, zamé pa pou deviné tout sak li pé travèrsé. Ti madam la, fé son ti louvraz, gèt son ti mari, grandi son fami, kont son ti roupi, pou li réisi péy son krédi. Ti madam la, fé son ti ménaz, son mari boi dépi bonèr, souvan li péy son bann kolèr, li pou kontinié soutenir pou lavenir son bann zanfan. Oh, ti la, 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 lé, lé, lé. Ti madam la, fé son ti louvraz, gèt son ti mari, grandi son fami, kont son ti roupi, pou li réisi péy son krédi. Ti madam la, fé son ti louvraz, gèt son ti mari, grandi son fami, kont son ti roupi, pou li réisi péy son krédi. Ti madam la, fé son ti louvraz, gèt son ti mari. Waouh, c'est chiant les embouteillages, hein, il y en a de partout. Même ici, là, dans la montagne, là, perdu dans la nature, eh ben, on est dans des embouteillages parce que cette route du littoral est fermée, c'est vraiment, vraiment galère. Alors, vivement que la route du littoral est finie, hein, la nouvelle route du littoral. Mais là, il va falloir encore attendre 2 ans ou 3 ans, paraît-il. Donc, allez, on prend patience et après, on suit les embouteillages. Alors, des fois, ça roule un petit peu, hein, comme ça. Et puis, des fois, ça roule pas du tout, hein. Là, tant mieux, ça roule un petit peu. Mais après, ça s'arrête brusquement, on sait pas pourquoi. Eh ben, il faut presque 2 heures pour quitter Sainte-Suzanne et pour arriver jusqu'à La Possession. C'est galère, c'est galère. Mais bon, en tout cas, on n'est pas trop pressé aujourd'hui. Et puis Rogers nous attend toujours là-bas. Et apparemment, il a déjà fait à manger. Donc, on va pas trop filmer la cuisine aujourd'hui, mais on va filmer un petit peu l'ambiance qu'il y a là-bas chez Rogers. Il paraît qu'il y a quelques artistes, il y a Titoine qui est là, pas mal d'autres personnes. On verra tout à l'heure. En tout cas, on sait pas trop, on verra dans un instant, hein. Allez, bon, on continue la route et puis après, on continue à apprécier cette bonne musique de Steve en featuring avec Désiré François. Et le morceau s'appelle Ti Madam La. En fait, je sais pas trop si ça s'appelle Ti Madam La, mais en tout cas, dans le morceau, on parle beaucoup de Ti Madam La, hein. Ti madam la lé mizèr, lé pov, li kont son roupi pou li fini la fin du mois et tout ça. Un morceau qui va bien, bien, bien marcher bientôt sur nos ondes, sur la télé, Kanal Austral et Piment TV1. Bon, allez, nou sava, nou sava, nou sava, hein. Allez, c'est parti. Kont son ti roupi, pou li réisi péy son krédi. Ti madam la, ti madam la, fé son ti louvraz, fé son ti louvraz, gèt son ti mari, son ti mari, grandi son fami, grandi son fami, kont son ti roupi, kont son ti roupi, pou li réisi péy son krédi. Pou li péy son krédi. Ti madam la, ti madam la, fé son ti louvraz, fé son ti louvraz, gèt son ti mari, son ti mari, grandi son fami, grandi son fami, kont son ti roupi, kont son ti roupi, pou li réisi péy son krédi. Pou li péy son krédi. Ti madam la, ti madam la, fé son ti louvraz, fé son ti louvraz, gèt son ti mari, son ti mari, grandi son fami, grandi son fami, kont son ti roupi, pou li réisi péy son krédi. Il va dire, il veut mourir. Ah bon ? Ça fait 2 heures qu'on est en train de rouler, on n'a même pas fait, genre, on n'a même pas fait 30 kilomètres. Ouais. On est encore très loin du but. Mais c'est beau ici. Ouais, voilà. C'est beau. C'est magnifique. Ouais. On voit l'océan. Ouais, ouais. Mais ça dure longtemps. Ça dure longtemps. C'est comme aller à Maurice, mais en deux fois plus pire. En deux fois plus pire. Ouais. Trois. Mais regarde, c'est magnifique, c'est juste magnifique. Ah ouais. Si an fin d'kont mo fine fayi, pa fine rési, lès moin plèd non koupab. Sèrtènman pou in rézon, to'nn vin mo obsésion, anou mèt kart si la tab. Souvan nou présé, nou zizé, nou koné nou pa parfé, é nou kroi nou kapab. Bann on-di, bann on-di, bann anvi, pa anvi, la vi san toi lé inkonsévab. Mo koné ki mo bizin, mo bizin toi dan tout bann léta. Fé ta santi ki mo la, fé ta konpran ki mo fine kréé pou toi. Mo koné ki mo bizin, mo bizin ta dan tout bann léta. Fé ta santi ki mo la, fé ta konpran ki mo fine kréé pou toi. Néna ki donn zot la vi pou sov la vi inn lot. Tousa lo kont lamour. Néna ki révé, ozé ziska overdose. Tousa lo kont lamour. Néna ki donn zot la vi pou sov la vi inn lot. Tousa lo kont lamour. Néna ki révé, ki ozé ziska overdose. Tousa lo kont lamour. Tousa lo kont lamour. Tousa lo kont lamour. Tousa lo kont lamour. Alor, Jazz, koman i lé ? Ben, oui, la, ouais, oui. Anfin, moin té kontan ke ou voi amoin isi. Ah, ma ni pas in kou aou. É, ouais, voilà, la mézon ou la fé la, bon, ben. Ah, ma pa fé la kaz, bon. Ou la pa fé la kaz, mé ou la fé lo plan. Ah bon ? Apré, ou la fé lo kaz. Oui, nou la fé lo kaz. Nou la pran lo tan, tiens, na 5 an, hein. 5 an déza. Ou pran 5 an fé in kaz ? Té, mé normalman, pa 5 an, si ou na larzan, normalman, i fé moin de, alé, 6, 7 moi. Mé kom la, i di, ou fé fé a mezir, in ti pé, in ti pé, in ti pé, in ti pé, voilà. Kom tout kréol, koman i fé, hein ? Voilà, ou lé oblizé, ou lé oblizé dan léta kom la, avèk la kriz, ou pé pa alé, ben, avèk zot la, la, mi konstrui la kaz, moin. Si zot tout i fé zot kaz, zot tousèl. Mé non, ben, alor, mi fé lo plan pou ou, apré, ou fé la kaz ou tousèl. Ouais, té, sé vré, sé vré, sé vré, sé vré. Ah bon, voilà. Kom di madam, ou la fé lo plan, mé normalman, la bank i anprèt pi tro, tro osi. Ah. Fo ou na larzan, la bank i anprèt aou. Ah, mé la, mintnan, kom... Mé si ou na larzan, la bank i pé pa anprèt aou, parske ou la pa bezoin. Oui, mé la, an se moman, li koné amoin, parske... Ou vé dir ke la bank i anprèt ke dé, sak, o rish ? Sak la poin. Sak la poin. Ah bon ? Si ou la poin. La bank i anprèt aou sak la poin. Li komans dir aou, oui, ou la pa bezoin. La, sé ke la bank i vé dir aou, sé ou travay si zot. Ah. Ti konpran, la bank, sé sa. Donk, i prèt pi aou ? Zot i prèt pi aou, la. La di, ou na larzan, ou fé kaz. Sé tou. Ah, bon, dakor, alor, OK, alor, hein. Ouais. Mé bon, alor, kosa nou sa manzé midi la, alor ? Ben, midi la, mi kroi bien, nou sa fé in poison zinzanm, oui, in finzèr, anfin, d'apré Rosine la fé kuir. Hein, hein. É apré, in kari volay mélanzé boukané. In kari volay mélanzé avèk boukané ? Oui, voilà. Ah bon, kari kréol ? Sa, sé la rosèt de Rosine, sa. Oui, ah bon, alor. Voilà. Moin, zordi, pa fé rien, non. Non, pa fé rien. Pa fé rien, ou, alor ? Non, non, non. Té aspèr kui zordi, alor ? Aspèr kui, non, la, aspèr kui, voilà. Ah, dakor, alor. Voilà. Ben, bon, ben, nou rogard sa in instan, alor. Ouais, nou rogard sa in instan, nou va prépar la plas, voilà. É mèrsi bien ke Jean-Claude la ni oir anou. Ben, ni fé in gro big up. Piment TV, Kanal Austral. Lé bon, alor. OK. OK, alor, hein. Mi oi ou na mang partou, té la, la. Hein ? Ben oui, ouais, ouais, sé mang, ouais. Néna pa ki mang, la. Ouais, ouais. Mé sa, bann mang, sa gat o pié, sa. Koman sa fé pou kas tousa ? Ah, mé sa, sa gaté, sa. Sa gaté, sa ? Sa gaté. Mé isi, lé plin, sa, lé mang, la. Ou na, kan sézon létshi, i gat. Mé la, sèt ané, ou gingn in pé létshi osi ? Non, non, non. Létshi, la poin ? Non, la poin, la poin. La poin, la poin. Partou, pou létshi aktièlman, la. La poin, la poin. Non, non, moin lavé in pé létshi la dsou, la, mé té oblizé tiré. Ah. Voilà, mé té oblizé tiré. Té jenn, moin, té jenn mon santié. Ah bon, dakor, alor. Voilà, koupé, voilà. Ah, dakor, alor. Bon, ben, nou va alé gout manzé Roselyne, alor. Dakor, OK. Bon. A plis. Alé, au revoir. Alé. Ah, ou fé kui koi, ou ? Hein ? Ou fé kui ? J'ai emmené le Beaujolais, moi. Ah oui, parske sé Beaujolais nouvo, la, aktièlman. Voilà, tout à fait. La fine pas in ti pé la dat, mé pa grav. Ouais, depuis jeudi dernier. Ouais, ouais, i paré ke ou la fé in poulé avèk boukané dedan. C'est la première fois que mi manz, oui. Sa la fé sa d'ou ? Ben, c'est là-bas. Madame là-bas, là ? Voilà. Ben, ou pé fé rien, non ? Ben, moi, on emmène le Beaujolais. Aspèr kui zordi. Aspèr kui, voilà. Voilà, de temps en temps, hein. De temps en temps, lé bon osi, hein. Voilà, tout à fait. Lé bon, alor, OK, hein. Ben, Titoine. Oui. Lé bon ? Ah oui, très bon, très bon. Ah. Non. Mé Titoine, zordi la, ou pa tousèl, ou marsh avèk out madam. Ah ben, hein, bonjour, madame Titoine. Bonjour. Eh, mé lé kontan oir aou, parske nou, otan mi oi Titoine, mi oi zamé son madam. Ben, hein, moin té imazine pa son madam, moin, parske moin la zamé vi. Oui. Hein ? Mé la, mi koné son madam. É la proshèn foi mi oi Titoine marsh tousèl, hein, mi di konmsa, hein, zordi ou vien pa shé moin, si ou lé pa avèk out madam. Ah. Lé bon ? C'est bien. Voilà, hein ? Voilà, parske, ah, toultan tousèl, tousèl, hein ? Bien, oui. Lé bon, alor ? Ben, OK, mi sa oir in ti kou banna, moin. Lé bon. Sé bann marmay, zot i manzé ? Hein, Roger, mi sa oir in ti kou. Oui, bien sûr. Roselyne, ouais, ouais. Roselyne, sé ou la fé le poisson ? Ouais, ma éséy fé in poison o zinzanm. Oui. Hein ? Bien ke moin lé pa shinoiz. Ah bon, la pa bezoin, non ? Ben. La pa bezoin, La Rényon, la pa bezoin, voilà. Nou tout in ti pé shinoi. Voilà, in ti pé shinoi, mélonzé. Ben, kan nou lèv le matin, avèk nout zié in ti pé tiré. Voilà, gard mon zié la, voilà, konm la linèt, ou voi pa. Hein ? Épi ma fé in ti poulé boukané. Ou mélanz poulé boukané ? Ma mélanz poulé boukané. Mé si Jean-Paul Volnay té la, té di aou fé lasasin, non ? Oui, ma fé lasasin. Mé konm nou koné, navé poin mizilman zordi, donk tout le moun, voilà, hein. I manz de pork é tout, hein. I manz de pork é tout. Bon, nou fé in ti koukou a tout nout bann kamarad mizilman osi, la, hein. Oui, bien sûr, bien sûr, tout à fait, tout à fait, tout à fait. Ouais, ouais. Hein, sat i manz pork, sat i manz pa pork, sat i manz pa pork, voilà, nou tout ansanm, voilà. Lé bon, alor. La Rényon lé la. La Rényon lé la, alor, hein. Lé la. É kisa granmoman té la, la, mi voi la, la, hein ? Kisa granmoman la ? Sé granmoman, i koz pa tro, li. Koz pa bonpé, hein ? Out garson. Mon garson. Out garson. Ben. Li fé la kuizine, li ? Oui, mé li fé kuizine, Mathieu, la kuizine la zénès. Mathieu, ou fé koi konm kuizine ? Kuizine zénès. Ben, mi fé tout. Fé tout ? Ben. Ah bon ? Koman sa se fé ke nou koné pa sa ? Atann, aou, di pa moin, sa domann in kou madam aou. Out madam, pa madam aou, hein, parske néna plizièr non. Madam aou. Apré, konmsa, o final, gingn bèzman dèrièr la kaz laba, hein. Lé vré, li kuizine, Mathieu ? Ah oui. Hein, tanzantan ? Oui, pat stèk. Kosa ? Pat stèk. On appelle ça la cuisine, ou ? Oui, oui, c'est une cuisine métro. Ah bon, d'accord. É ou, par kont, ou doi kuiziné, ou ? Moi, ben non, ben moi je suis mon mari, hein, malgré que c'est pas de steak, moi je mange avec plaisir, c'est fait avec amour. In ti kari poulé, ou fé pa, in ti, je sais pas, in ti masalé, rien. Tout sa, ou fé pa ? Ah non, nou lé pa tro masalé, nou. Ah bon, zot lé koi ? Nou sé métro, voilà. Ah bon ? Cuisine métro. Ah bon ? Kosa la arivé, don ? Ben nou èm sa, hein, malgré nou sé kréol, gro kréol, mé nou èm métro. Ah bon ? Manzé métro. Roselyne, koman i di sa, hein ? Le navir la pèrd le kapitèn. Ouais. Konm la, La Rényon, la, si nou kontinié konmsa, domin, nou tout va manz stèk. Voilà. Hein, é pétèt ke nou va alé shé Quick é McDo osi toultan. Voilà, hein ? Hamburger, voilà. Steak frites, ben, hein ? Le rapide, le rapide. Le rapide, hein ? Na pi le tan, fo ki manzé mintnan. Voilà, hein ? Rapide, rapide. Ben, i fo fé rapide. I fo fé rapide. Rapide. Mé ou pé fé rapide an fézan kréol, non ? Ben, koi nou pé mèt dedan kréol ? Kiri, nou mèt in pé kiri. Voilà, la, ou parl de kiri, voilà. Lé kiri la, safran. Roger, ah, sa, non. Kiri. Ah, bon, sa. Hein ? Ah, oui, oté, bon. Erèzman, mon kamarad Jean-Paul Volnay lé pa la. Ah. Sinon, sa, la, mon doi. Hein, té fine fé lasasin, la, hein ? Ah oui. Donk, toujour pat stèk. Stèk. Pat stèk, de pin. Pa tou lé zour, ti. Sé pa tou lé zour, hein. Pa tou lé zour. Pa tou lé zour. Salad in pé tanzantan. Mi avou, défoi, nou fé in pé de ri kan mèm, hein. I ariv pa souvan. I ariv, hein. Jean-Claude, la arivé. Pat la, Litali fine ariv La Rényon, té. Litali fine ariv La Rényon. Ah. Déza nou inondé, mové zafèr, si fo èt ankor inondé avèk Litali la, hein. Ah la la, in bon kou d'pié, non, in bot, non ? Ouais. In bot. In bot. In bot. Eh, pa in bon kou d'pié, in bot. Ouais, ouais. Voilà, hein, lé bon, hein. Bon, mé kontinié pa tro konmsa. Non, parske dabitid, i kontinié konmsa, apré, mi sava, mé la, kontinié pa tro konmsa. Rès in ti pé avèk lidantité. Oui, non, nout idantité, sé la mèm. Sinon, zanfan, kosa va arivé domin ? Mé mon Dieu, sra ot shoz ankor. Ay, ay, ay. Sra in ot mod ankor, nou mèm, nou koné pa. Hein. Voilà. Bon, ben, dakor. I promé, an tou ka, la zénérasion i vien, i promé. I promé ? Ah oui. Pli for ke nou, sa, hein. Fo pa oublié, hein. Ou lé dakor avèk madam ? Tout à fait d'accord. Té, mé kosa la may koméla, la ? Oté, ès, Roselyne, in mank d'édikasion oubien in lésé-alé ? In lésé-alé. In lésé-alé, in lésé-alé. Plito, hein ? Ouais, in lésé-alé. Voilà. Mi rokoné sa, in lésé-alé. Voilà. Mé sirtou, ou ki lé abitié a kuiziné kréol, ki kré dé pla kréol, konm zordi la kré pou nou la, la. Oui. Marmay koméla, é marmay. Mé li di pa ou, mé li èm bien rougay sosis, par kont. Ah bon, dakor. Voilà. Li èm, mé fé pa. Mé li fé pa. Mé li èm bien rougay sosis. Mé talèr sa i sort in zénérasion, domin, marmay, rougay sosis, gingn pi fé. Ouais, voilà. Voilà. Nora an boit. Bah oui, avèk Soleil Réunion, nou néna an boit osi. Voilà, voilà. Hein ? Tout konpri, voilà. Lé bon, alor, ok. Lé bon ? Ah oui, super, super, super. Ékout, ti poison zinzanm, korèk. Lé bon, alor. Ouais. Ouais, dakor, alor. Alé, ben, bon apéti aou osi. Lé bon. Lontan ke sa lavé ? Ben, lontan pou rien. Pou rien ? Non, mé la, konm i fim, ou koz pi dopi talèr. Non, ben, lontan té konmsa, lontan. Lontan té falé ou sa fé lésklav, ben, anfin, ben, pa lésklav, mé ou sa travay pou bann gro patron, bann zafèr. Ou la pran la kaz, la, patron, li néna la kaz, li mèt aou dedan, mé fo travay pou li. Mé solman ou pèy pa loiyé. Hein ? Ben oui. Paré koté dor dan la kuizine, koté pti ? Ben oui, mi té dor dan la kuizine, oui, sé in li an boi an plis. Té dan mon kuizine, klouté mon kuizine, dan mon kuizine. Marmit a koté, sa ? Marmit té la mèm. Mé koman sa sé fé ou aprann kuiziné ? Hein ? Koman sa i fé ou pa aprann la kuizine ? Ah, mi fé in ti pé la kuizine, moin. Fé in ti pé, ou la. Bin, té fé kui volay péi, tousa pou nou manzé. Ah bon ? Bin. É volay péi, ou di amoin konmsa, la, i fo maï, ou donn volay péi. Bin, ouais, bin, té manz zafèr dan kann partou. Hein, té trap lo volay, té larg dan kann. Té larg dan kour konmsa, li mèm, li sava, li, koi, partou dan kann, li safouy. Ah bon ? Bin, apré, bin, la, défoi, li sava, li ponn dan kann laba osi, li ariv èk son pti apré, li éklo tout dan kann. Ah bon ? Oui. Hein, mé la, èske lo pti lé aou oubien lo kok, lo voizin ? Non, bin, lo kok lo voizin, si atrap, bin, li pèz, bin, lo volay, lé amoin, lo volay. Bin, kan li vien, li amenn son pti èk li, li. Ah bon, donk, sa parèy demoun, sa, kan li marsh, donk, lo zanfan, li apartien lo momon. Bin oui. Li apartien pa lo papa, alor. Té bien pa bon, alor. Ah, bin, lontan té konmsa, lontan. Lontan té konmsa, alor. Bin. Papa té kont pa bonpé. Bin, papa lavé 50, momon in sèl. Ah, sa, sé sa, dakor, sé sa, alor, sé sa, lo posibilité, ouais. Hein ? Roger, sa vé dir, bon, konmsa ke, ah, osi, la pas la mizèr kan té pti, ou ? Oui, la mizèr, ouais, kan moin té pti, oui, la mizèr. Mé té doi avoir sink, sis frèr dé shien li, hein. Parèy kaméléon, di amoin ? Ouais, parèy kaméléon. Mé kaméléon, koman té fé ? Koman ? Koman kaméléon té fé ? Mé kaméléon té dor in koté, la fès in koté, lo pié èk pié, la tèt èk la tèt. Ah bon ? Ah ouais. Hein. Tèt èk pié, mé té di, marmay, konm la, ou néna in marmay, i fo alé in kaz, i fo alé dé shanm, troi shanm. Mé avan, non, é voilà, ou lavé in ti magazin. Hein. Ti magazin, zis in ti magazin, ou té dor a sink, sis frèr dsi, hein. Ah bon ? Sété la mizèr, hein. La mizèr, la mizèr. La mizèr, sé in boulon bien tarodé, hein. É la viann, té manz in pé souvan ? Ay, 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 la viann, kan ou té manz konmsa la, bin, ou té vèy, sé la fin. Ou lavé lo pla, ou lavé lo ri, kari, ou té mèt ti morso la viann si lo bor. Ah, sé manz an dernié, sa. Ah, i manz an dernié ? Sé manz an dernié, bien sir. Pou manzé, i aprési. Ouais. É la foi, i fo bat lo zié a out frèr, i trap la viann, i kour. Ah bon ? Ah oui, bien sir. Parske lé famiy té pli nonbrèz avan. Lé famiy té pli nonbrèz, ouais, tu vois. Mé koman sa i fé, lavé la mizèr, é pourtan, bann madam la, oubien bann mésyé la, té fé bonpé zanfan ? Ah, bin, pétèt osi, la, i fo moiyin kontrasépsion. Bin, moin, linprésion ke la mizèr té donn aou lanvi fé bonpé zanfan. Sé la mizèr, sa, té fé sa ? Oui, sété la mizèr, sa. Oubien lavé poin lé moiyin kontrasépsion konm la mintnan osi. Ouais, pétèt osi, pétèt osi, lavé poin osi. Lavé poin. Voilà. Bin sa, i fo poz la késtion in pé lé fanm, parske lé fanm, pétèt, i pé... Ah bon, bin, Roselyne, pétèt, i koné alor. Non, Roselyne. Oui. Hein ? Bon, ah, ou, sa la pa marshé, ou la fé rienk inn, hein ? Oui, voilà. Out bann paran, konbien lavé ? Paran lavé 10. 10 ? 10. Mé akoz lontan dan la mizèr té fé plis zanfan ? Bin, té dor bonèr. Ah bon ? Lavé poin télé. Ah. Épi bon, bin, lavé poin kontrasépsion osi, hein. Ouais, ouais. Voilà, i vé pa dir ke mintnan té fé lamour toultan, hein. Ah. Sifi d'in foi, hein. Oui. In foi par moi, bin, fini, hein. Ouais, ou mèm in foi par an, i gingn, hein. Bin oui, bien sir, voilà, hein. Ouais. Donk, voilà, tousa. Mé apré, koman té fé pou soign tousa ? Bin, avèk lé moiyin di bor, té donn tout, té fé lalètman matèrnèl, épi bon, apré, té donn soso mayi. Ah. Voilà, épi sèrtin moman, lavé d'lé an poud, sa trap la, koman, dispansèr. Sa, la pezé ? La pezé, té amenn la pezé marmay. Lo vandredi matin ? Bin oui, lo vandredi, oui, voilà, pétèt, oui, mi rapèl pi. É la, té gingn de lé pou marmay ? Té gingn de lé an poud, té mèt dan dolo, té fé bouyi dan marmay. Bin, tan bien ke mal, bin, té éséy fé grandi lo bann marmay, hein. Bon, ékout. Voilà. Ouais, ouais. Donk, bin ouais, lété konmsa, hein. Ah bon ? Ouais. Moin, moin la koni sa, hein, a mon épok, mé, bon, sa d'avan, moin la koni pir ke sa. Ah bon ? Bin, sé sir. Bin oui, ouais, ouais, koni pir, hein. Néna in té vé zistoir pou rakonté talèr la, li, hein ? Hein ? Ah, ou mèm. Alor, kosa la pasé koté jenn ou ? Beaucoup de choses. Surtout aujourd'hui, mi ti pansé pou mon pépé ke lé désédé. É toujour mi pans ali parske in jour, kan moin lavé 13 an, li dizé amoin konmsa, li dizé anou, avèk mé sèr, ke la ousa mi abit la, in jour la, la rout sa pasé la. Mé ou koné, la rout Tamarin la pasé la ousa li abit. Ah. Nou abité dan in ti kartié, i apèl Bois-de-Nèfles, navé pa de kann. Ah. Lavé zèrb ? Lavé in pé zèrb, lo rosh, galé, tout. Ah. Mé la, li la di konmsa, in jour la, ti voi, dan lo kartié la, nora de kann, hein. É lavé de kann. Bin, mi pans ke li té in pé voyan. Ah, dakor. Konbien zanfan lavé ? Pépé lavé sèt zanfan. Sèt zanfan. Ouais. Mé koman ou ésplik tout sa zanfan lontan lavé, hein ? Bin, mi sé pa, navé pa ditou de kontrasépsion, se moman-la. Sé akoz de sa, alor ? Bin, mi pans, hein. Hein, hein. Voilà. Hein, é tout moun té viv bien normalman ? Té mizèr. Hein. Trè mizèr, ouais. Ouais. Té dor tout moun si in mèm li, konm, bin, mi pans, hein, Roger té di. Oui, momon, bin, mi pans, ouais, ouais, parske nou, apré, kan nou la grandi avèk lé sèr é frèr, nou lavé pa énorméman de shanm non pli. Dé shanm, lé garson té in koté é lé fiy té in koté. Hein, hein. Voilà. Dakor, alor. Donk, voilà. Bin, bon, alor. Hein, é Madame Titoine ? Ah. Oui, Madame Titoine. Hein ? Ah, ou la grandi koman, dan la mizèr osi ? Moin, pa in gran shoz a dir, plito li. Ali néna ? Oui. Bin, ah, ou, fami avé konbien zanfan ? 11. Alor, 11 zanfan. Oui, mé lé paran lavé dé zanimo é tou, bin. Té soign zanimo ? Ouais. Donk, lavé la viann tou lé zour manzé ? Non, pa tou lé zour, mé anfin. Le week-end, té manz la viann ? Ouais. Le samdi, dimansh ? Ouais, ouais. Hein, hein ? Ah bon, alor, hein ? É lézot zour de la semèn, té manz, kan té manz pa la viann, kosa té manz abitièlman ? In pé de tou, légim, brèd, lé grin. Donk, i vé dir ke lontan, té manz plis légim ke mintnan ? Ou, non, pa tro kan mèm. Pa tro kan mèm ? Hein. Ah bon, alor ? Plito le ri, le grin. Hein, té manz bonpé le ri, le grin, lontan. Hein ? Le ri, le grin, rougay tomat ? Bin voilà, oui. É la viann, rienk samdi, dimansh. Samdi, dimansh. Ah, é pa pou otan, zot la pa grandi. Bin oui, voilà, hein ? Rogard. Ah bon, ah, dakor, alor. Hein, bin, lé bon, alor. Hein ? Bon, Tim, sa va, moin, mi lès azot, alor. Hein ? Bon, bin, mèrsi bien. Hein ? Ok, mèrsi. Nou artrouv. Lé bon. Bin, mèrsi d'èt venu. À la prochaine. Lé bon. À la prochaine. Titoine, nou artrouv alor. Ok, bon, hein ? Alé, bin, big up aou, big up Piment TV, Prochain morso, sé koi, la ? Ah, prochain morso, sé in séga, la. Sé ou moin la shoizi. Ah bon, dakor, alor, hein ? Ouais. Ou la antann kosa la di, hein ? Sé ou la shoizi. Alé, bin, big up Piment TV, alor. Mé bon, Kanal Austral osi. Kanal Austral osi, ouais, big up. É bin voilà, té shouèt shé Rogers, hein, nou la pas in bon moman. Mintnan, bin, i fo retourné. É bin, nou kit azot osi, épi nou artrouv la proshèn foi. Nou la pi parl de bonpé de shoz shé Rogers, hein, in diskision la tab, konm i apèl sa, in kozman la tab. É se kozman la tab la, lété in kozman in ti pé sur la vi dan tan lontan. Bin, nou éspèr ke zot la pas in bon moman é nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision. N'est-ce pas, les enfants ? Ouais. Évidemment que oui. Bien évidemment. Évidemment que oui. Évidemment que oui. Bah oui. Hein, d'accord. Et on espère que la route est ouverte maintenant, et donc on va pouvoir passer sur la route du littoral. Ouais, oui, ça prendra moins longtemps, hein. Voilà. Sinon, je pète un câble. Tu pètes un câble ? Non. Et tu as le câble, toi ? Le câble électrique. Le câble électrique ? Oui. Bon, allez, on se retrouve la prochaine fois. Au revoir tout le monde. Au revoir. Au revoir. Portez-vous bien. Ciao tout le monde. Tout sa lo kont lamour. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.